Bhí fili go flúirseach chus chúláin a bhréis agus a Dámhscoil Mhúscraí Uí Fhloinn siúl i Mala Bhórne. Déanann an Dámhscoil airis na sean chóirteanna fileata Gaeilge. Áit dogan uachtarán na cuairte dúchláin na bhiliaile, ceist ilite a ragart. Seán Chaimhlins idir an seansaíal agus an nuais téima na hiicse im léana. Eili a bharda is a racharí dán, seo chuir díobse go brochen Fhloinn, mar meid na tucharí fáiltear a bard a thugaigh le heistí go slachfar fár. Chuir an nuacht ráin le na hógraí aitheanta, freagraí na bhilí go pras is go patanta. Má bhhéachas leata chléirigh as an gceistetá le réiteach. Óg agus séasta de tháinig na scuainte, tríd áireachtas ceolta go fileata múnte. Idir e-mail is Facebook, selfies agus gilcariacht. In san ceist tá míad a caintear tír an óg. Tá an cuimhlinn sin idir an ís na technológií agus an idirlín agus an ís ón ar fáisce sinna mo le héad féidir ar do chóna ís lumsa agus tíine ní sin an amé. Gan áras tá míad nuaimsún ar lí héning ach in lán chéana tá míad sean aisinta gomrála na daine óga tá tachananta sa gniuh. Gael na gael, pádraig mar sín síach mewn maithir féin. Stáitse tá ann do loch cumas ar feann, dáanta a léamh le mórtas is graun. Betsí chúlé i gúmpar na lóchran, a heithir do las a níoracht a bheochan. Wel tá Dámhscoil an námas seo siúl ón néideag fihis a cúig, agus áit éigen té do riine a bhíon i scríb fileachta, cadile i dhéanfeile fis fileachta i léadar féin dul machas i léadas na héin. Na fíre. Fóras borgar ó Bhangara, bhí ar hebh sráide, faltad al dód. Ráhíle sa cúgdíag blian bhuar na bhilí, nóch a blian ar a bhód a bheith Dámhscoil Mhúscraí. Seán Mac Nuacht TG4, sin deire le Tuairisc ó chóirtear na Bartah. Faltad al dód, did dam dam.